Göz göz buraya döndüğümüzde ise niye ölmedik diye hayıflanır dururuz. Sen bayağı bir dertlisin Tangut. Yarın Karabek'i Konya'ya yollayacak. Halime Sultan'ı sarayda Alaaddin'in huzuruna çıkmadan öldürmek ister. Ola ki işler ters giderse gözüm yaşına bakmadan öldürecek beni. Yani anlayacağın. Artık yoruldum. Çok yoruldum. Neyse. Bakalım sen ne kadar dayanacaksın bu eziyete. Bizim için ölümden gayrı yol mu var Tangut? Ondan da korkumuz yok evelallah. Ertuğrul'u bana vereceksin Abdurrahman. Öyle ya da böyle alacağım onu. Doğru dersiniz de ya Tuğtekin bu karara direnirse? Öyle ya da böyle bu hepimiz için en hayırlısı olacaktır ağabey. En azından kendi yolumuzda gitmeyi öğrenecek kadar sırtımızdan bıçaklandık. Doğru dersin. Kardeşim doğru söyler ana. Bu iş bu toyda mutlaka bitmeli. Peki oğul, tek başına Noyan'la nasıl baş edeceksin? Doğan var. Turgut Bamsı. Onlar var ana. Geyikli var. Abdurrahman. Toy başlıyor. Adım gibi eminim. Ertuğrul ayağımıza dolanacak. Korkut efsunlanmış gibi. İki lafından biri Ertuğrul. Önlem almazsak sıra bize gelecek ağabey. Dur bakalım. Ben daha oyunumu oynamadım. Konya'da sarayda Ertuğrul gibilerini ben yetiştirdim. Biraz sürsün sefasını zaferinin bakalım. Ertuğrul sandığından çok daha zeki ağabey. Tuğtekin'i salacağım üstüne önce. Çocuk gibi eğleşip dursunlar. O zaman göreceğiz zekasını. Ya yaptıklarımızı öğrenirse? Kocabaş gibi bizi de ortaya çıkarırsa? O kadar yaşamayacak Aytol. Beni neden burada görmek istedin Noyan? Böylesi daha güvenli diyelim. Kayılarla Dodurgalılar iç savaşın eşiğinden döndüler Efrasya. Haberin var Noyan. Kış bitip de savaş başlamadan ikisinin de hesabını görmeliyiz. İkimiz bu işin üstesinden geliriz Noyan.